Ni bula, ni bula, vinaka na sema mai. Bill. Isa, ni bula, ni bula. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na siga levu nikua. Siga Vakarauwai tiko mai Viti. Ni bula vinaka, ni mata vinaka mai. Isa. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai na siga levu ni siga ni Vakarauwai, na ika-24 ni siga ni vula o Julai. Vula icukicuki, vula tiko ni noda gade tiko kei na yasana vakaturaga o Rewa. E vica na vulagi eda sa sureta tiko mai na itekitekivu ni vula oqo. Ia nikua eda marautaka sara ni mai tiko ena keda maliwa nikua e dua na turaga e vuqa vei keda eda sa kila, eda sa rogoca tale ga na domona ena buturara ni lagasere kei na veivakamarautaki, ena dua na gauna balavu sara. Eda sa dau saravi koya tiko mai na nona dau vakaraitaka ka wasea na nona taledi vei keda na lewe i Viti. Vakabula sara tiko vei kemuni na sema tiko mai ena noda vanua mai Viti. Keimami nanumi kemuni tiko yani ena gauna oqo, vakauasivi na kena dewa tiko na mate oqo na COVID-19. Keimami nuitaka ni o ni na vakamuria na veilawa e sa biu tiko yani me vakamuri ena vuku ni mate e tarai keda tiko oqo. Ia, e ka ni marau na vatavata oqo, e dua na ivatavata e kauti keda vata mai. Se matatamata cava eda lewena, se matalotu cava, se vanua cava eda dui cavutu mai kina, oqo na ivatavata ni veitalanoa, ni veimarautaki, ni veivosaki kei na veiwasei, me kauta tani tu beka na rarawa se na lomaocaoca ena loma ni dua na siga. Au nuitaka ni qo e dua na italanoa, veitalanoa ena vakavure vakasama vei keda, ena vuqa tale ga na ka eda na vulica vua na turaga qo. Meda sa na vakabula sara vua, ki vua na turaga kai noqu, o Seru Serevi. Ni bula vinaka kai. Bula vinaka e noqu, bula. Au via vakabula tale ga vei ira na duavata mai na vatavata qo. Dina ni au kila ni tarai keda tiko na leqa bibi ni mate, bibi ni dewavi ka tiko e Viti, sa vakanuinui vinaka tu yani. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu veinanumi tiko. Dua na ka ni mami rarawa tiko kai, ena ni keimami sarava tiko yani. E dua na gauna balavu e a sega tu ni dewa na mate qo. Qai dua ga na gauna lekaleka qo e taka levu sara ga. Na cava mada na nomu rai, kai noqu, ena vuku ni ka e yaco tiko qo? Io, au sega ni kila na cava me, io, na noqu vakasama ga qo, na noqu vakasama dodonu me a se sogo makawa na veitosoyaki. Dina. Ke a, au kila ke a se sogo makawa mai ya, ke a se rawa ni da control taka. Gauna mada ga qo se toso cake tiko ga, da sega ni raica ni se me bau lai dodonu mada ga me da kila ni sa lai level. Qo se toso cake tiko ga na veisiga ni da rogoca na ratou kacikacivaki mai na tabana ni bula. Rerevaki sara ga. Isa. E rawa beka ni dua ga na nomu vakasala beka ga vei ira na wekada, vuqa vei ira era vakarogo tiko mai nikua. Se na cava na nomu vosa beka ga ni vakadre. Vakauasivi tale ga vei ira na noda cauravou, na gone yalewa, e? Ena gauna nikua, ena vuku ni mate qo kai. Sa vinaka, kila na noda ivakarau na kai Viti, dau levu na gauna vaka da be, au tu qo ina koro, au tu ga ina koro. Dau levu na gauna au lako i tuba, noqu lai vakakukuataka na lawa ni tiko bulabula. Isa. O yau na noqu vale qo, kai meu tukuna mada ga, au sega ni tukuna, meu tukuna, e tabarua tiko. Ni keitou lako i tuba, ni dua e lesu mai, e veisau mai ra, sisili mai ra, qai lako cake mai. Koya dau kila na ka bibi noda muria na lawa, e? Vakabibi da tiko vakaitikotiko. Da vuli mai na vanua sa yaco kina na mate vakalevulevu mai Idia vaya, e? Sega ni kena viritaki ni tamata. Me kua ni qai yacovi keda mai, da qai tatarovi sa bera, e? Ke rawa ga na vei, e tekivu sara ga na veimatavuvale kai. O tama kei tina. Kere yalovinaka sara, yalovinaka. Control ga mai vale, ni o raici ira tu ga na gone me ra kua ni curu tuba, sa koya sara tu ga ya. Keitou sa qai cakava tiko ga qo kai, dodonu me tavuci tiko beka na macawa mai qo e dua na sere me baleta na COVID. Yacana Stay Home, Save Lives. Ani ga keitou cakacaka tiko vata kei iratou na Australian Embassy. Da nanuma tiko gona na leqa levu sa tarai Viti tu qo. Isa. Dina sara ga kai, isa na macawa sa oti, keitou a gade vakalekaleka ga i Amerika, e Los Angeles. E levu na vanua keitou gole kina, e levu se tukuni tiko ga me da dara tiko ga na iubi ni gusu, e. E na vanua eda duri tu kina, se tiko ga na lawa tu e biu mai, e 2 na mita, me da duri vakatikitiki. E tiko eso sa ra sega ni dara, e sa soli i Amerika na so na galala, kevaka o sa cula, sa rawa ni o galala mo kakua ni o dara. Ia, se tukuni tiko ga, de lakolako sa cula, o na sega beka ni kila e dua drau tavali vata, e sega ni cula, e rawa ni qai vakadewa mai vei iko na mate. O rogoca sara tiko na BBC News na bogi. Io. Ni so cula vakarua. Io. E tauvi ira tale. Raica. Vinaka, e. Dina sara ga. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara. Au marautaka na nomu vakayagataka tale ga na nomu taledi, na nomu cakacaka vata kei iratou na Australian High Commission, me dua na sere, da raica ya na sere e buturara ni kena vakadewataki na itukutuku, e? Ki vei keda na lewe ni vanua. Ia, se bera mada ni daru veitalanoataka na nomuni taledi kei na nomuni lagasere, o ni vakamacalataki kemuni mada vei keimami na vanua ni cavutu mai kina, nomuni koro ni vasu kei na vanua ni sema tiko mai kina nikua. Io, vinaka kai, sa tamata madra. Io, io, au tiko ga qo na koro, au a sucu ga na koro, au Wainibokasi Hospital, au susu na koro, au vuli primary school na koro, gauna dredre kai, gauna dredre sara. Sa qai toki Suva, lai vuli primary school i Vunimono Arya Samaj. Lako sara i Assemblies of God i Nasinu, se bera au dewa i DAV Boys College. Lako sara na FIT, lai cakacaka vakalailai na matanitu. Isa, totoka, totoka. Isa, raica ni levu i keimami, keimami qai dau saravi iko tu ga ni o sa vude tu ena dela ni vatavata ni lagasere kai, e? Ia, totoka na nomu rogoca qo ni o ni sucu ga mai Wainibokasi, ni vuli mai Vunimono, Assemblies of God, vakatale ga kina DAV College. Vinaka vakalevu nomu sema ya. Vei kemuni na sema tiko i AG, Vunimono DAV College, au kila ni so vei kemuni ni vakarorogo tiko mai, qo e dua vei ira na nomuni OB. E kilai levu ena buturara, sega wale ga i Viti, kilai levu ena wasa Pasifika kei na veiyasai vuravura. Vinaka, vinaka vakalevu. Ia, na taro, na nomu tale ga mo taroga vei kemuni kai, me baleta na nomuni taledi ni lagasere, a tekivu mada mai vakacava? E kai, dua na gauna se qai tubu cake mai kina. Dua na turaga, laukele levu sara buturadra ni veivakamarautaki o Ratu Isireli Racule. Turaga ni Matamaivere mai Namara Tailevu. O koya dau vuli sere tu ena koro e liu, dua nodratou matasere na qase, na koro, vuli tiko kina o tamaqu. A yacana na Veni Tabara. Qai vakavoui tiko na yaca dua na matasere tale ga ena koro. Ra dau vuli sere, au sa vakila na se ka lailai na gauna ya. Ra dau vuli sere, au rogoca na sere me vaka na, dua na sere kei King Kamehameha. Dua na sere na Tofa mai Paleni, e na Hukilau. E tiko na noqu vakasama, cava sara, au sa lai cakacaka na hotel, lai vei na lai qiriqiri. E lasa, e yacova tu mai qo, e levu na sere, au se rogoca se gone, se matata tu ga qo vei au. Sa dina. Kena ibalebale na taledi e tiko vei kemuni, e se salavata tiko ga mai vakauasivi vei na turaga tamamuni? Io, ira na qase ke, se ra donumaka na valiwalesi na ZJV. ZJV ya, ra na ilagasere sa live sara ga ina siteseni. Tiko ga mai tuba, dau tukuna ira na qase ke, sa tiko ga kubuta tu mai na tiko. Sa curu ga mai loma, ni sa wili ga vakatolu o nodratou na bandmaster, a lako live sara i Viti. Kai au vakasamataka na gauna ratou dau lagasere kina matasere ena koro, Veni Tabara, se vica ga na retio ena koro. Na gauna sa ratou dau lagasere kina, e vaka e curuma tu na koro e dua na mataqali malaude, na yalo ni sa lako na kena veitalanoa. Na vakasausau, vaka e dua na ka levu kai na gauna ya. Ni sa oti ya sa qai mai on na Radio Fiji, na FBC. Sa vaka e kauta vata tu mai na lewe ni koro, kauta vata mai na vanua na lagasere, e? Dina sara kai. Vaka e kauta mai dua na yalo ni ka ni loma ni koro, e malaude na tamata. Sa dua, e sa lagasere Veni Tabara. A sa biu sara ga na kutari, na isele, na mataiva. Biu na buka, kama na valenikuro. Sa totoka sara ga. Kena ibalebale o ni a lai cakacaka tu ina otela, na otela cava beka ni o a cakacaka kina kai? Kai ni oti na noqu vuli, oti au lai cakacaka vale na civil servant yabaki 4. Au qai vakacegui mai. A rau levu na vakalutu cakacaka, au sa qai tekivu full time. Tekivu mai na Holiday Inn, sa qai dewa na vei hotel, vola ni hotel taucoko i Viti, kai au tauri contract. Au cava sara ga mai 2018, au otioti noqu contract na GPH i Suva. Sa dina, ko ni taraki tiko ga na vuku ga ni lagasere kai. Lagasere kai, au ga vata kei iratou noqu band, keitou veimarautaki ke na demand sa lako tu ga mai, au vakabauta tiko dua na gauna ya, via ono na yabaki, every Thursday, Friday, Saturday. Sa, au kila na ka taucoko ga ke o vinaka na nomu profession, kevaka o carpenter se o lawyer, na demand ena tiko, e? Dina sara. Io. Dina sara. Ni o cakava nomu taledi, ni o vakaraitaka, io, mo vakaraitaka sara na kena ivakatagedegede sara i cake, e? Io. Se, bless me private, no way. Wow. Au ke lako dua na vanua kai ke tu nomu lagasere, au na siro lagasere. Unless I have my band behind me. Sa. Kena ibalebale tiko na nomu rai ni o cakava e dua na ka, o na cakava sara ga na kena yacoyaco. Level tobu i cake. Oh, sa dina. Ia na nomu tekivu lako tiko mo cakacaka ena veiotela, tiko na ratou na nomu mata, na nomu dau ni lagasere. Ia tiko eso na nomu isausau, o a biuta tiko ena matamuni mo vaka mo tadolova ena veiyabaki, tiko dua na nomu, io, dua na nomu isausau mo dau yacova? Io, kai se qai tekivu, kila, vakayaya mo sara tu ga. Kila vaka tu ga na ka ga ni veimurimuri, e? Ai ke tao, ke cumuta na lalaga qo, lesu mai ke, lako i ke, na gunu, na vaka tu ga ya. A cava dua na gauna ni oti mai na 19, Voleka 1990 sa lomaqu meu sa veisau, e. Meu sa tekivu cakacakataka na noda veitabagauna ni da cegu mai. Sa, sa dina, sa dina. Na nomu veisautaka ya, na cava soti na ka o sa qai raica ni vaka me tadola mai vei kemuni? Io, ka ni, keitou a gig tu na gauna ya, vakatolu dua na bogi. Thursday, Friday, Saturday. Levu na gauna keitou biubiu i Suva me gole na veiotela. Lako ga na Lotulevu sa vodo na iyaya na carrier lako. Lako set up. So ke kalougata ke vaka dua na hotel se dua na club. Rawa ni set up ga na Thursday, Friday, Saturday, rawarawa. So me dua na Lotulevu ke Vakaraubuka ke Vakarauwai ke, ke lako vata ni suka vaqo ra matei na cauravou sa dua na cakacaka levu mo lavea taudua tiko. Isa. E so na bolebole o sotava, e? Dina sara, dina, dina. It's all part of the journey. Dina sara, e part of the journey. Ka dina taucoko. Da kila ni lakolako kece da lakova ena sega ni tautauvata tu na gaunisala, e? So na cabe, so na siro, so na lai tu vakababa mai vaqo. Vakacava mada na e so na sere sa bau dau kilai levu sara ga, vica na sere keimami qai tubu cake mai, keimami sa dau rogoca tu, e? Rogorogo vinaka na veiqaqa ni sere vata kei na kena irogorogo. E dau, cava mada na veika o ni dau tuvana ena vuku ni kena buli na nomuni sere, Kai? Vinaka, au na gauna tekivu recording mai kina. Raica o keda na kai Viti, o keda i liu na noda ivakatagi vakaviti, e lako ga na meke, na vucu. E? Ia na gauna sa ra yaco mai kina na missionaries, ira sa qai kauta mai na three part harmonies. Se na four part harmonies, me tiko na alto, na soprano, na tenor, na bass. Io, na kai Viti taucoko ni sucu mai, baleta na noda lotu, e susugi na rorogo ya. Au na gauna au recording kina, au tovolea meu maintain na rorogo ga, dau raica dau tiko na gone yalewa, tou raica keitou four part harmony, levu sara na sere. Au via taura tiko ga na ilagalaga ni sere vaya. Na Moce Mada, Moce. Isa. Ni sere. Dina sara. O, e sa totoka dina, io, e so vei keimami. Se bera mada ga ni daru mai veitalanoa, sa tekivu cavuta tiko mai o Lavo, o nomu turaga mataqali, e so na sere. Io, io, se na nomu o koya, io. Tukuna toka, tukuna o koya, keda na qai tubu cake mai sa da rogoca tu so na sere. Io. Na gauna au tekivu qiriqiri kina meu sa full time, e? Meu sa professional musician, au qiriqiri na i Suva, na Courtesy Inn, Lai Bajai Inn, ko sa tanoa tiko qo, na Holiday Inn, Trade Winds. Dou vaka, kemudou na qiriqiri gauna, kemudou vaka, kemudou raica sobu tu na sere vakaviti. O keitou na ilala keitou tubu cake mai na gauna ya, sa tiko tale so na ilala keitou qiri vata tu ira vai na la. Vaka kemudou raica sobu tu, dua na siga. Keitou veitalanoa, veitalanoa, vaka sara tu Marika Gata. E sa kena gauna. Baleta ira na lala, ira na noda ko ra lagasere tiko qo, era lagasere tiko ga na nodra level. They all playing to their level. Ni ra levu tu ga vaka na koro, sigidrigi. Sa kena gauna me da lade i loma ya, me da vukea na sere vakaviti. Ni ke o kila tiko, dua na gauna vata ga keitou lade taucoko, o yau, Joe Beraki, Marika Gata, o Sakiusa, na ka yaco na gauna ya keitou kauta yani na sui ni rogorogo lasa, e. Me vaka na backbone, vaka i liu na sigidrigi ga, acoustic guitar. Na gauna keitou curu kina lala qo, sa lako na bass, lako na drum, na ka taucoko. E vaka sa lai biu na sui tu ni sere. Sa totoka sara ga. Aminiasi gauna vou, io. Isa. Isa, rogorogo vinaka dina so na yaca o cavuta tiko mai qo, e? Sakiusa Bulicokocoko, Marika Gata, Joe Beraki, Aminiasi gauna vou. Isa. Totoka, totoka dina. Rogorogo vinaka dina na so na yaca ni sere. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, kevaka e tiko so na yaca ni dau ni lagasere ni via vola mai, ni vola mai. Vaka tale ga kina e so na yaca ni sere nei turaga kai o Seru, e, o Seru. E levu vei kemuni sa cavuta tiko mai qo na mua ni tua qo. O yau bau nanuma toka na tekiteki damudamu se vuna. Vakadua. Rogorogo vinaka dina, e, ni da rogoca vei kemuni. Vakabula sara tiko qo i Turkey. Tamai Jayden, bula vinaka Ilimo Ravono. Jone Batiwale, dou bula vinaka mai Naisausau. Vasiti Ritova, bula, bula vinaka. Epeli Leiyamo, Apukuki Kurusiga, ni bula, ni bula. Ia. Toso tale kai. Tomani tale tiko na veitalanoa. O Saimoni Vuatalevu. Sa dina. Raica so na yaca vovou ra curu mai qo. Kemuni ni mute tiko beka kai. Rawa ni o unmute mada nomuni computer. Tomawi. Saimone Vuatalevu. Moce mada. E kai. Io. O Sai on tiko mai qori? Io. O Sai on tiko mai? E dua e vola tiko mai qo na yacana. Io. Io, sa na Saimoni, keu rui vakamacala ga kai. Au vuli tiko i Divi Boys College. Au sa join na nona matasere na yacana na Queen Tikis. Sa dina. Io, matasere ni Sai na Queen Tikis. Au a se tiko ga i koronivuli. Dua na nodratou. Sa dina. Isa. Rogorogo vinaka dina na yaca ni sere sa ra cavuti mai qo. Tuki Lose Taki Sinai ga. Vinaka vakalevu Manoa Racua. Sili Lomalagi ni bula vinaka naita. Matereti Sarasau bula vinaka kai. Teito Tabaleka bula vinaka, taciqu, vinaka vakalevu sara na nomu solia tiko mai na vakasama, meda soli 30 na dola dua na yabaki vei FIPRA. Me rawa ni ra vakatagitaki na nodratou sere totoka vakaoti. Dina sara ga, Tai, na veiwasei o ni cakava mai qo, e. Veitalanoa nikua, e lako sara tiko ga na noda veitokoni vei ira na noda lagasere. Bula vinaka Miss Lagakali Biudole, dou bula vinaka Miss Guyaco, vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. E sema sara tiko mai o Seru Serevi na nona loma ni koro. Au kila mai na koro vou, e, mai Rewa. Ia, e kaya tiko ga o koya ni vaka e leqa tiko na nodratou sema ni mona livaliva. Ia, da veitalanoa tiko mada ga, ni oti ga qo ena sema tale tiko mai. Eratou na sasaga tale tiko mai me sema tale mai na nona wa ni vosavosa, e? Totoka dina, totoka dina na veitalanoa nikua, ena nona nanumi ira tiko ira na turaga, e vuqa vei ira sa ra mai vakacegu, o Sakiusa Bulicokocoko, Marika Gata, o Joe Beraki, kei Amenesi Gunovou. Isa, totoka, totoka dina. Donu vinaka Iliani Tikena Tabua, isa qai nanumi au. Totoka. Mei N, uca tau tale mada mai. Sa bi, sa bi, reki na lalai. Isa, totoka, vinaka, vinaka vakalevu sara na nomuni wasea tiko mai na veisere eso. Jone Batiwale, o Finau Satakala Koro, dau backup vei Seru Serevi. Vinaka. Vinaka vakalevu, bula vinaka Finau Satakala, na vanua sema tiko mai kina na yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu vei ira na dau lagasere ena noda Viti, ni ra dau yalodina me ra vakaraitaka na nodra taledi, e? Vuqa vei keda da dau rarawa tu mai ena so na soqo, se so beka na cakacaka, da lomaocaoca tu mai. Qai dau laga ga mai na sere nei Kai, Seru Serevi. E oti vakadua na noda rarawa. Na nona sere o turaga Kai, e kauta laivi na noda rarawa. Vinaka vakalevu Kai, tomana tale nomuni vakamacala. Io, sa vinaka Kai, io. Io, mai na Queen Tikis, au sa lai cakacaka na matanitu, qiriqiri tiko na Queen Tikis. Sa keitou lai form tale na band vata kei dua na gone ni Malagi mai Taveuni, o Naca Naceba. Vica tale, Paula Taga, e dua mai Lekutu mai Bua, toso neitou band, vica tale, au sa qai tekivu toso, 19, 79, au sa qai gole sobu na Coral Coast. A matai ni gauna meu biubiu kina i Suva, meu lai sosomitaka e dua na gone i kea, me macawa rua. Dou kaya noqu macawa rua ya, dodonu meu gole macawa rua. Qai lai, au lesu tani mai Savarani sa oti 20 na yabaki. Wow. Io. Ni oti ga mai Korolevu na 79 July me yacova na December. December tale ga sa dola na, gona se yacana na Hyatt. Hyatt Regency. Keitou fomtaki e dua na band, band leader o Bill Barrows. Keitou lewe 10. Levu sara mai liu. Oti mai na Hyatt Regency, au gole sara i Naviti. Oti ga i Naviti, dewa sara i na Fijian, Shangri-La. Oti na Fijian, gole sara i Nadi. Gona mai rua na macawa sa toso. Oti tolu na yabaki, va na yabaki. Lako na Mocambo, lako na Nadi Travelodge, lako vale na Regent. Lesu tale mai na Coral Coast, na Fijian tale, Naviti tale mai tolu na yabaki mai na 1990 ki na 92, dua neitou contract i kea. Dua tale ga sa tiko qori mai Amerika o Nelson, dua keitou se qai buluta ga na macawa rua sa oti o Sam Waqa, Sam Waqa. Rau qiriqitaka ena dua itokani tale ga se bulu tiko qo mai Nadi o Gu Vananalagi. Laga se tu vei keitou dua na gone yalewa o Liti Ravoka. Gone yalewa qo, matai nona katokatoni rau cakava vata kei au, vata kei Georgina, gauna rau se vuli tiko kina i Ratu Sukuna. Io, keitou mai 1990 to 92, oti sa mai freelance. Freelance wavoki, lako, loma ni freelance wavoki, lako tiko na tour ena veiyanuyanu ena Pasifika, i vei qori Vanuatu, Solomoni, Papua New Guinea, Toga, o Nauru, o cei soti tale, io. New Caledonia, lako tale ga Australia, New Zealand, Amerika, io. In between gigs, e? Oti era dau veisureti ga mai na veivanua mai valagi ira na noda. Me keitou gole yani. Dau vinaka tu kina na saumi mai na passage, saumi na upkeep ni lai tiko i kea, qai na kemu isau tale ni nomu gig. Sa totoka vakaoti, eda raica na nomu taledi kai sa kauti kemuni na veiyasai vuravura. Io, io. Totoka sara ga. 2003, mai solia kina vei keitou e le vica na dauveivakamarotakai o Viti, na matanitu o Varanise na Order of the Knight of Fine Arts and Literature. Order of the Knights of Fine Arts and Literature. O yau, Saimoni, o Laisa, sa gole tale, dua na marama ka ni. Io, 2003. Oti ya mai na 2009 ki na 2010, au mai tiko vakalailai na FNU. Au a bolei visitor, au lai tiko vei iratou na FNU. Io, oti mai ya, cowiri tale na so na tour wavoki ga, yacova na 2014, au sa qai mai taura noqu lima na yabaki na otioti ni noqu konitaraki na GPH, me yacova na 2018, e lima na yabaki. Isa. Sa dina, ena gauna oqo, ni sa taura tu na nomuni vakacegu se o ni se dau sasaga tu ga mo ni lagasere se buli sere? Kila ga kai sa kena gauna meda step aside. There's so much good talent coming up. Vagauna ga ka taucoko, io, totoka na talent era lako tu mai qo. So I decided to step aside and guide or help if I can, you know. O ga ga yani so na project ga vaka dua ratou cakava na Indian High Commission, so na projects ga au sa cakava tu. Qo ratou na Australian High Commission. So tale ga. Au vakaitavi tu kina. Sa dina, vinaka, vinaka vakalevu. Keimami, io, na gusui keimami kece tiko na vakarorogo tiko mai nikua, kei ira kece na qai sarava i muri na nodaru veitalanoa nikua. Na neimami vakavinavinaka Cecekia vei kemuni kai na nomu solia tu na nomuni gauna, na nomuni taledi. Sega wale ga ni o ni cakava taudua ga, e tu na nomuni lawalawa o ni sa cavuta tiko mai ya, e? E vica na turaga marama o ni cavuta tiko mai, vaka tale ga kina o Laisa Vulakoro, o ni cavuti rau o Litia Ravoka kei Georgina Ledua. O na taroga mada ga na taro ya vei Litia Ravoka kei Georgina Ledua. O ni digitaki rau vakacava, e rawa vakacava mo ni, o ni a raici rau, ka rawa vakacava mo dou mai lagasere vata? Dua na talent quest. Dau caka tiko e Suva na gauna ya. Keitou dau practice CDG na valeniwale Suva. Rau curu yani kina na gone yalewa qo me rau lai via vakaitavi tale na talent contest. Rau rogoca ga na nodrau talent, dau tukuna vua, raica, au tiko na studio qo, kemudrau via lako yani. Io, oti ga, au nanuma ga de qai dua na siga au raica vaqo sa rau curu tu ena kote vulavula na Liku green. Na uniform era tukuna. Tukuna. Io. Io. Dau vakarogoca na sere, kauta lesu mai na vakanananu. Io. Gauna vinaka. O record keitou e dua tale ga na tevoro ni qiriqiri e Viti, studio, na engineer vinaka o Wise Vatuaqa. Io. Mai Kadavu. Sa dina. Kea sara ga sa tekivu na, sa kemuni sara vei rau sara ga ni tou sa dau lagasere vata tiko. Totoka dina. Io, io. Keitou toso i ke, toso i ke, toso i ke, io. Mo Gina is take it to another level. One of sara kavakava tiko Gina, io. Wow. Io. Mai leqa o Litia back in 2008, se vica. It's a great talent. Isa. Au vinaka, au marautaka kai ni o ni raica na taledi, o sega ni o tu va mo weletaka tu. O raica sara ga na taledi, o sa gole yani vei rau mo sureti rau mai. E totoka ni da raica na nomuni koti ira vata mai ni tabagone. Dua na italanoa, au vakacuruma na vakalailai, vakatotolo ga kai. Donu, donu, donu kai. Keitou dau tu tale ga e Vanua Levu. Savu, tolo ga ni vaqo, keli Savusavu, lako sara i Labasa, lai gig mai kea, lesu mai, qai mai gig, ena Vakarauwai i Savusavu, but keitou gig ga kea, waraka na waqa ni Siga Tabu, keitou lesu tale mai. Dua na siga keitou set up tiko na Hot Spring. Keitou sound check tiko, sa rau curu mai dua na veitinani, au kila rau veitinani, rau mai dabe tiko vaqo. Sa oti sara neitou practice, sa qai tucake mai na marama qo. Tukuna o koya, au kerekere, kemudou rawa beka ni laga, rogoca me laga noqu gone yalewa e dua na sere. Io, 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 mai. E laga o koya e dua na sere, bit na From a Distance. Rogo levu nei sere dredre toka na laga. E vinaka ni toki play kila tale ga, e. E kai, se mama tu ga au sa biuta i ra noqu guitar. E goosebump, e sia sara na vutoqu, au sega ni vakabauta na talent tu ya. Keitou dabe tu ga, keitou a vakaraici koya tu, keitou, isa. Oti sa keirau tu vakaraica, ke vinakata mo mai lagasere, baleta nomu sere, vica na ka malua tale, Boardwalk, dua tale na, vica na sere vamalua, keitou run through, taga yakavi mai laga koya na early evening, daku tiko na vakayakavi. Sa keitou lesu mai na Siga Tabu, tu sara vei nona na raica na noqu naba qo. Se qiri Litia mai qo. Keitou vinakata mo record. Io, sa oti tale beka kai vica, tolu se va na yabaki kai. Keitou tu tale i Vanua Levu. Keitou tiko mai Savusavu. Keitou sa raici na gone yalewa qo. A lako tiko yani o koya, na watina vata kei na dua na luvena. Isa. Io, momo sara. Io, rai kena lewa. Isa. Dua na nomu lesu tale na siga ya. Io, sega vakadua na gauna na ka rogoca na siga kai. Au dau sa talanoataka vakavica na ka au rogoca na siga. Na talent tu qo na noda veikorokoro e sega ni caka rawa kai. Vaka sara ga na qito raka ga tu qo. Very natural talent. Au a dau kerea vakavica na noqu vakatutu vua na matanitu. Me kevaka laurai, me dua na Ministry of Talent. Na cava ga e laurai kina tiko na nodra talent na gone. Ke dau tennis, se dau ra kau mai ira na best. Dau lagasere, se dau qiri, ra kau mai na best, ra qai mai groom taki. Dou na tu ya. Io. Sa tu qo na talent i Viti. Tu qo na talent, sega ni caka rawa kai, sega ni caka rawa. Sa. Io, na vinakati. Io. Ena vinakati e dua na ka me na, vaka me dua beka na platform me ra mai kau mai kina me ra qai, me ra laurai ra qai tuberi, e? Vaka me dua na talent ko sa me ra kau mada ga mai na veivanua ra tu kina, na koro se yanuyanu se i vei. Sa dina sara ga. Wow. Sa dina, totoka dina na nomu wasea mai ya, e, na nomu rai na rai vakarabailevu. Me laurai na talent cava ga, na qito, se vakasaqa, se lagasere, koya ga e rawa. Sa tiko oti e dua na Ministry of Youth and Sport. Io, a tiko na sports, vakacava tale na vo ni talent tale e so, e? Dina sara. Io. Tu tale na qo na noda, na taba ni culture, e? Yes. Io. Levu na ka e rawa ni caka, e? Dina. Io. E dodonu me, raica qo. Sega macala e vica na ka ka toni tu qo me taqomaki kina na noda me kei na veika eda vakamareqeta. Sa yali tiko ga mai, yali, yali. Au tarogi iratou, keu raica so na itaba makawa, au tarogi iratou mai, o dua na koro ya mai Nadakuni sa, ratou a meke e dua na ka caka i Suva. Qai tarogi ira na gauna qo, sa ra guilecava na meke ya. Vinakati me caka mai na gauna sa toso tiko. Sa yali tiko ga vakamalua na ka e mareqeta, e? Dina sara ga. Au via vakadeuteitaka kei Hawaii kai, e? Vei Hawaii ke ratou na meke mada ga na performing arts, se na meke, na Merrie Monarch, e? Na Merrie Monarch. E sa dua sara ga na ivatavata e kauta vata mai na taledi. Na vanua cava ga o tiko kina, so ra vuka sara mai Amerika, so ra vuka sara mai Australia, o ira na gone Hawaii. Me ra vuka ga mai, me ra mai meke. Sa dua tani ga na lako vata na lagati ni meke kei na meke koya e caka sara ga. Totoka dina. Baleta ni duidui tiko na taledi ya, se cava kai? Qori sara ga kai, dina sara ga qori. Io, e vinakati me, o ira na veiliutaki tiko qori me ra raica na ka qo, e. Sa vaka da wiri tu ga na ka taucoko e caka, da sega ni rai sara na maliwa ni ka caka tu qo, na qito, na cava, e levu tale na ka tu kina. Vakabibi na nodra tuberi na gone, ira tabagone, dua na ka ra taleitaka na music. Ena rawa ni kauti ira laivi mai na so na ivakarau ca na ka ra dau cakava. Io, vinaka kai. Sa dina, dina sara ga. Au marautaka na nomu tukuna tiko mai ya, me baleta na isoqosoqo. Tiko tale ga na nomudou soqosoqo na FIPRA, na Fijian Performing Rights Association. Rawa ni dua mada na nomuni vakamacala me baleta na isoqosoqo qo. Se na gaunisala cava me keimami tokona yani na lewe i Viti kei na ira vakarorogo tiko mai qo na veiyasai vuravura. Sa vinaka kai. O na FIPRA, Fiji Performing Rights Association, era lewena ga na daubuli sere. Kevaka o compose-taki sere, iko rawa ni lewena. Io, e tu tale ga o ira qiri, era sega ni compose, era sega ni buli sere, era qiriqiri ga. O ira qo, ko sega ni dua tiko na vanua me ra curu kina. O ira dau vakatasusu na hotel, na meke, na cava soti ko caka tu na hotel. O ira qo me dua tale na isoqosoqo, baleta na FIPRA e taura ga, baleta keitou sema tiko na veisoqosoqo wavoki Amerika, e dua na kena, i vuravura, na kena lawa ya, o ira ga na composers. E sega ni fofo, e sega ni o ira na entertainers ga, o ira dau qiriqiri, e? Rawa ni o bulia ga e dua na sere, sa rawa ni o curu. Gauna qo Viti, e sema tiko Australia. Dua tiko neitou veidinadinati, reciprocal agreement vata kei Australia. Yaca ni soqosoqo Australia na APRA. Koya, koya e semati keitou, APRA qai semati keitou na veiyasai vuravura. Ni dua na sere mai veiyasai vuravura e vakatagitaki Viti, o keitou solia na kena laiseni. Ke sega ni keitou solia na kena laiseni, rawa ni keitou veilewai-taki ira. Ia, o ira na retio, na TV, o ira na hotel, ira kece qo ra saumi license fee tiko vei FIPRA. Io. E vice versa, nodra cakacaka tale ga na members e Viti, ke vakatagitaki mai Amerika, mai Australia, se veiyasai vuravura cava, na isoqosoqo mai na veiyasai vuravura, era na taqomaka nodratou ka na members e Viti. Sa dina. O sa qai matata, e? Ia. Vata kei na, o ira ga na dau, e levu ga ra dau vakabebe na kena nodra sauma na laiseni, e, keitou dau vakamacala vei ira vaka ga qo, rawarawa sara. Ke o volia e dua na music, na format cava ga, CDs, na USB, se cava, kauta i vale, nomu loma ni vale, se nomu private car, o vakatagitaka vaka 1000 se 1 milioni, that's okay. Na gauna ga o sa lai vakatagitaka kina mo caka ilavo, me vaka na night club, se o ratou na TV, na station. Iko sa lai caka ilavo tiko nona buno e dua. Ko memba tiko nei PPRA. Kevaka o kauta i vale se nomu private car, cakava na plate ga na kena levu. A set tiko. Na gauna ga iko sa lai plate taka mo rawa ilavo, vaka raica qo so na kabani levu kai Courts. Era dau caka OB, na outside the broadcast, e. Ira a qai kau mai na sere ko popular, sa qai dau full on tu. Dra mai na daligadra na, me hook taka mai na daligadra tamata me ra mai volivoli. Ia sa ra vakayagataka tiko na nona talent e dua, ra rawa ilavo kina. E dodonu me sauma e dua na ka vei ka taukei ni sere. Au nuitaka ni, au nuitaka ni sa matata, Kai. Donu sara ga, matata vei keimami. Dina sara ga. Dua na ka qo me keimami vuli kina, e? Vakabibi tale ga na kena vakaukauwataki na lawa qo. E rawa tale ga ni vakamuri na lawa kevaka keimami kila na ka me keimami cakava, e? Io. But na gauna qo sa i liu se dua lako na CD, e liu sa na cassette na cava, se rawarawa lako ga vaqo volia, kila, physical, o iko soli mai na nomu, e? Gauna qo sa lako na online, e levu qo i Viti, tu na koro e dredre na volivoli online, e? Isa. Io, na mada ga qo, au rawa ni vakaraitaka na ilavo kemudou rawata na dau recording i liu. Sa gauna qo. Kalougata mo volitaka rawa e 400 se vica na. Io, qai tiko na online na ka, e? Tou volitaka online. Otherwise na, io, sa na advent ni internet qo e vakarawarawataka na kena butakoci na cava soti na music. Dina sara ga, dau kaya tiko na music piracy, e? Music piracy. Keitou sa kerekere vakavica vei iratou na matanitu. Yabaki sa oti na gauna ni budget keitou submit, sa keitou submit na tale ga kina. Keitou kerea gona na me baleta e levu na neitou memba sa butakoci tu ga na nodra music, qai sega ni, vakabibi na internet, e. Keitou sa lai, keitou tu na lawa sa tu qo, se bera tiko na lawa i Viti. Na lawa sa tu qo mai Australia vata New Zealand, kau ga mai, qai mai veisau ga me suit-taki Viti. Dina. Dina sara ga. Ka dina taucoko. Au kila ni ra na tiko eso na wekada, e, ko ra tiko na tabana ni lawa, rawa ni ra soli vakasama mai kina. Dua na ka qo, au sa dau sarava wavoki tiko, rogoca tiko vei na nona dau vosa tiko o Eremasi Tamanisau, e? Io, io, io. Io, na nona dau wasea tiko o koya na lomana vakatale ga kina o Natalie Raikadroka. Io, io, vei marama, na daru marama naita. E vakayagataka sara tiko o koya na ivatavata ni mona livaliva me tukuna tiko o koya vei keda. Ni kakua ni butakoci neimami taledi na dau ni lagasere. Au taleitaka sara ga na ka dau cakava tiko o koya. Io. Ni levu ira members tu qo e vakanuinui sara tu ga na kena volitaki na nodra music o ira tu na koro. Ni ra vakanuinui tu kina kena dau wase na royalties na vei November. Cava na yabaki. Sa ivurevure toka ni voli suka na ka vaya, e? Isa. Rawa ni o ni vakamacalataka mada na kena dau, na royalties o ni cavuta mai qori. E caka vakacava na veika qori na kena muri mo ni saumi? Io, okay. O PPRA e tiko ratou na license officers, e? O ratou qo, ratou, iratou music users i Viti. E tovolei, e, mera license-taki. Io, levu ga ra dro tu ga. Ni da, e vica vata ni taukisi e tu qo e mataveilewai. Qai lai oti vaqo, sa 10 tale na udolu lai sau ni court. Io. Io, ni keitou sega ni veilewaitaka vaka ra dau viavialevu, ra tukuna, what can you do, e? Dina sara. So, io. So we are forced me keitou veilewaitaki ira, io, na ilavo levu tale e lako kina. So, kai levu na levu, e, na butako ca qo, butako ca qo. O keitou, e sega ni tiko vei keitou na kaukauwa me keitou veivesu. The police are mandated by law me na enforce-taka na copyright laws. O ratou na ovisa, keitou rawa ni, o keitou rawa ni kacivaka tu ga na butako caka tu qo. Io, o ratou na ovisa, tiko vei ratou na kaukauwa. Keitou na kila se kena lailai, tekivu mai vei ira ko vei commissioners na compol i liu. Keitou sa lai veitalanoa vata kei ira taucoko sara ga. Ni tou kerea tiko na kena yadravi na na piracy na cava tu, e? Dina sara ga, dina. Ena rawa vei kemudou mo dou na veitaratara vei iratou na APRA, kei ratou mai Niusiladi me ratou soli vakasama mai na kena vakaukauwataki na lawa? E, kai, keitou, dua na kisi levu keitou cakava, keitou a veiliutaki iratou mai na Sugar Festival mai Lautoka. E yabaki yani muri. Keitou, e caka, au a gole kina vata neitou company secretary. Keitou gole Lautoka, lai oti na kena kacivi na kisi, tukuna o turaga ni lewa, magistrate court, ni cala o keitou. Keitou sa druka, e sega ni rawa ni dodonu, se cala ka keitou cakava. Keitou report taka vei APRA. Io, ira qo, ni dua na kisi e vaya, ira dau kidava, baleta e rawa ni set-taka dua na precedent all over the world, e? Right. Io. E kai, oti ga vaqo ratou appeal. Rau qai vuka mai rua na loya qo, rua na loya qo kai, e rau caka veilewai ni copyright veiyasai vuravura. Sa dina. Tolo, au talo na vakalailai kina. Donu, talo, talo sara ga kai. Lako mai ratou, keitou lai sota e Lautoka, keitou lako na High Court. Donu na appeal. I kai ni sa dabe o koya na qase qo, o yacana tale ga o doctor. Yacana ga o doctor, io. A tu cake o koya, dua koya gone toka vei rau, tu ga vaqo na veimataqali lawa veiyasai vuravura tu vaqo i matana. Sa qai present o koya, o yacana tiko o doctor. O koya qo kai veiyasai vuravura, Johannesburg, Brazil, i vei ko vala kina. Vosa tu qo kai vole ni tolu e aua. Tu na koya, after section ka qo na veilewai e caka mai Copenhagen, na tu ka qo, qo, qo. Ni oti vaqo kai sega tale ni dua vei ratou na, o ratou na loya nei, o ratou na Sugar Festival me vosa mai. A award-taka tale vei keitou na ka, 12,000. Ia o ratou sauma, o ratou gole mai na ivodovodo, drau mai tiko na hotel, na kedrau sau beka, e? Ia keitou cakacaka tiko vata vavoleka kei APRA. O, totoka, totoka vakaoti. E, kena ibalebale na ilavo ya e gole vei kemudou na FIPRA. Ia, 12,000 gole vei keitou. Sa ratou mai sauma mada ga, sauma veimama, sa keitou vona veimama, ratou kaya ni keitou willing to pay, but se sega ni levu tiko neitou ilavo, keitou na valalai tiko ga ni tamani cakacaka levu tale kai. Na matai na vaqitora. Isa, dina sara ga. Ia me baleti ira na veikabani kece qo, ni ra sa cudruvi se me ra totogitaki na veika na lawa sa biu mai, me ra sauma sara ga, taura na ilavo ya, me ra sauma kece yani vei kemudou. Io, so dau settle out of court, e? Right. Io, ia dau leqa ni settle out of court. Dau oti ga vaqo so ra sega ni vakamuria tale na ka keitou veidinadinati kina, e? Koya keitou dau vinakata me sa lako ga na veilewai me tau mai na lewa, e? Io, sivia na kena isau ni na court case. Isa, dua na ka ni bolebole dina, e? Ka ni bolebole dina. Au mada ga noqu rai kai, dua na bibi sara ga qo na mataqali vatavata vaqo kai. Au na nuitaka me na dua tale na gauna mai muri, me daru mai tomana tale na veitalanoa vaqo, baleta ni dua na vuli levu. Dua na ka nodra vakavinavinaka tiko mai na vakarorogo tiko mai nikua. Ni bula, ni bula vinaka na veiwekani, io. Iko taroga tiko na ka na kena wase na royalties. Io. O vakamacala kina vakatolu, e? Donu. Vakamacala sara kai. Na neitou licensing officers eratou lako veisiga. Kena veimataqali ra approach taki o ira na station, na radio station, TV station. Qai lako na walk the street. Ko ira na store lalai. Ra sauma tiko e 92 na dola dua na yabaki. E lako ratou na lako tiko na ka taucoko, na fees taucoko e collect tiko mai kina, mai biu vei keitou. Keitou va na neitou bank o Westpac. Io, na veiyabaki taucoko, na radio station taucoko era vakauta mai na nodra log. 24 hours log. Ke bale o Viti FM, Bula FM, Mirchi FM, na cava soti. Ni oti dua na vula ra vakauta mai 24/7 na nodra log. Na log ya ko mai ke qai vakau tale Australia ni sa volai ni oti qo. Sa vula o cei qo, July, vula o September vaya, qai dau vakovi APRA Australia. O APRA, E cakava na distribute, na kena cakacakataki. Okay, vaqo kai, sa, e sega ni dua na isau ni dua na sere. E sega. Ena vakatau tiko na ka e taura e dua na tamata, na levu ni kena vakatagitaki na nona sere, dua. Kena ikarua, na balavu ni sere, na kena ika, io, na kena reitaki vakalevu, io. Ni sa ra, sa kau mai na ilavo qo, sa tu ke dua na umu ilavo. Tu qo, sa kau mai na log mai vei na radio station, me tiko i ke. No, na sere qo, na, tukuna mada, dua na sere yaco na Lepanoni, e playtaki vakavitusagavulu. O ira qo, sa lako vei iratou APRA, au dau vakamacalataka, au dau tukuna, vaka e dua na kuro levu e tu kina. Kevaka sa collecttaki e 2000, 200,000 na license fee, viritaki loma ni kuro ya. Na log mai na vei radio station, na veika taucoko sa kau mai, na ituvatuva ni sere taucoko, vakaIdia, vakaViti, vaka sa lako mai. Io, se bera ni vakau i Australia, vakau e 50% ni sere keitou, ilavo keitou collecttaka i valagi. Na international repertoire, e. Sa vakau vei ira mai Amerika, mai, io, vakau i Australia, APRA, o ratou qai lai wasea, io. O keitou na ka e vo oya, sa qai, sa collect mai qo X amount of dollar, vaka au dau, vaka me rawarawa, biu loma ni kuro. Kau mai na levu ni sere playtaki, rau biu vata. E tiko e dua na software, o ka qo ni rau biuta vata ga na levu ni ka playtaki vata na levu ni sere, automatic ga nona wasewasea. Io. Nona wasewasea, qai viritaka lesu tale mai vei keitou na sere qo, na ka qo, vaka na sere na Lutu na Yakavi. E playtaki vakavitusagavulu na yabaki qo, na balavu ni sere qo qo. O koya na sere qo e rawata qo e 102 na dola. Na sere tale qo au vakila. O koya e playtaki na ka qo, ka qo, na ilavo rawata qo. Io, na kena wasei e vakatau tiko ga na levu ni lavo collecttaki vata kei na, a taura rawa, e? Taura rawa. Se donu mo taro, donu mo taro. Donu, donu, matata vinaka sara ga. Na ilavo e kumuni rawa na licensing fees vata kei na ka e vakatagitaki radio station. Rau qo qai biu dua na kuro, dua na software, qo na kuro qo, e? Qai cakacakataka, viritaka na levu ni ka taucoko, dodonu me taura e dua na nomu taura nomu na sede e vakatau na kena playtaki na nomu cakacaka. Sa dina. It depends on how often your work are used. Totoka. Ka qai cakacakataki kina. Io, e so na sere, vaka ira na hotela, na night club, ra sega ni dau cakava mai na nodra log. O ira na sere vaya, e yacana na follow the dollar. Sa lori ga vaqo na levu, taura, taura tiko, e? Na levu ni ka e rawata dua na sere qo, ko na sere popular qo, okay. Popular qo dodonu me taura qo. But qo, na follow the dollar, e? Baleta e levu vaka na hotel, na club, ra sega ni dau vakauta mai na nodra log. Qo na practice ko a caka mai valagi keitou vakamuria tiko, e? Qo na kena icakacaka mai valagi. Sa totoka sara ga. Dua dina na. Au nuitaka ni sa matata. Io, matata, matata vinaka sara tiko ga. Dua na vuli levu vei keimami, e? Vei au mada ga au dau taleitaka na vakarorogo ena Viti FM se na Bula FM. Kena ibalebale ni laga tiko na sere ya, e tiko ga na nodratou log ni loma ni dua na siga na kena vakatagitaki na sere, e? Io, dua tale na leqa. Io. So ratou mai complain. Au na noqu sere, playtaki beka vakalima se vakaono, veisiga ga qo. Io, ra sega ni dau kila tiko baleta o ka beka na announcer. E, se o DJ, o cei ga e playtaka tiko. O koya e play off log tiko. Baleta ga ni taleitaka na sere, play mai vakacuruma tale o koya, mai playtaki tale vakavica. Io. I see. Io, o koya na tamata koya, no, ka koya cakava tiko na program ni sere dua na siga, o koya e data ga vakadua. Na kena mai playtaki vakavica extra, e na nona taleitaka ga o announcer na sere ya. Koya so dau miss, dau miss-taki kina so ra dau mai, na noqu sere qo very popular, playtaki vakalevu. Ia dau bata gona so na kisi vaya. Sa raica. Kena ibalebale tiko tale ga na lawa me vakamuri, kevaka e so na DJ ra sega tiko ni ra log-taka tiko na sere dodonu me volai, e? So, keitou dau kerekere, keitou dau kerekere. O ira mada ga na neitou members dau kerevi ira. Ke o qiriqiri dua na hotel, o play-taka nomu sere, e tiko na live return performance, live performance return. O filter mai, quota tale mai. Baleta na fee ratou sauma mai na hotel, ena lesu tale kina vei iko na sede ni o vakatakitaka na hotel o qiriqiri tiko kina. Taura rawa. Sa taura totoka sara ga. Da raica sara ga na veitaledi vaqo, e sa kilai levu sara ga kina na yaga ni taledi kei na kena vakamuri, e? O ira na veiotela, na veisiteseni ni retio, kevaka ra vakamuria kece na nodra lawa, e tukuni yani, na kena isau dodonu mo ni vakayagataka me soli vei kemuni na dau ni lagasere, e dodonu sara ga me soli vei kemuni na kena isau dodonu. Na lawa ni copyright a tekivu mai Varanise, na 18 vica, 58 beka se vica. Sa guilecava na, e dua na dauqiri piano, koya e compose-taka dua na piece. Na piece qo e dua na ka na kena kama mai Paris, na kena taleitaki. Dua na siga lai vakayakavi o koya e dua na restaurant. Sa kana oti vaqo, sa ratou lako mai na waitress, ratou tukuna vua na nomu bill qo. Ni kakana o kania. Okay, sa na sauma. Vakacava na noqu sere, play-taka tiko nomudou pianist, ko ra taleitaka, sa qo, sa dabe tiko qo, sa kerei vakavica me play-taka. Ya na noqu. O cei na sauma? Ko a tekivu mai kea na lawa ni copyright. Oi, raica. E levu sara na ka keimami vulica ni. Da raica qo, na bibi ni kena saumi na taledi ena kena gauna dodonu. Baleta na taledi kece e dua na gauna, na veika kece qo, o ni solia tu na gauna kecekece kei na veika nomuni vakasama, mo ni dabe, mo ni vola na sere, sa qai biu yani na vakatagi, sa qai lako koya lagati, totoka dina. Keitou dau veitalanoa kei ira na night club, e levu ra dau be, ra be sara na sauma. Keitou veilewai vakavica, levu. Au tau, kemuni ni sauma tiko qori mo laiseni ni na beverage, na ka ni laiseni ni gunu. Gunu. Io, okay. Na bibi ni laiseni ni gunu, tautauvata sara na bibi ni music. Ke dou sa sega ni sauma, io, caka ga na gunu, kua ni dua na music e caka. Sa na lala, ena lala sara ga na vale danisi. Ia, dua tale na taro e lako tiko mai qo Kai, me baleta na kena vei kemuni na composers, e? Kemuni dau vola na sere. Sa qai tiko o koya lagata na sere. Ena qai caka vakacava na kena wasei na royalties, na ilavo, koya lako vei composer, kei lako vei koya lagata? Okay, sa vinaka. Na kena iwasewase rawa sara ni vakatau vei rau. Ke rau tukuna me 50, 50, se 40, 60, ya e vakatau sara ga vei rau. Rau qai gole ga ena office vei iratou na neitou staff i kea, ratou lai veitalanoa, sa keitou duavata, sa keirau duavata, me 60 o koya, au meu 40. E vakatau sara ga vei rau. O, sa dina. O, raica, matata sara ya. Baleta ni au kila na vica na macawa sa oti, dua na veivosaki katakata e yaco tiko ena mona livaliva, e? Me baleta, vakauasivi ni daru marama naita o Natalie, e? Na nona, vakauasivi ko na sere ko na qai lagata ga qo, na sere na Ciqomi Au, e? Levu na, levu ra vosa tiko kina, io, vaka e katakata vakalevu na veitalanoa. Ia, au taleitaka vakalevu na vuli ni da vulica kina ni nodratou sere na gone mai Avea, mai Vanuabalavu. Ia, mai lagata o nodatou marama naita. Ia, it was a cover, e? Ia, it was a cover. Oi, sa dina. Ia, levu sara ga na cover. Whatever happened, na royalties e lako ga vei ka na original composer. Right. Donu vinaka. Lako tale tu ga qo e levu na, ko ra remix na cava, e? Qori sa qai veitaroga sara ga. Vakacava mada o ira na remix? Dou na gauna ya tukuna o Egi Vakaloloma Kai, me daru marama ni Tavua, ni tukuna o koya. Au sa mosi sara ga na uluqu vei ira na remix. Baleta ni se qai lagata ga nona sere, sa lagata tale mai ratou na remix. Dua mada nomu vakamacala i kea. Sa vinaka, vakalawa e tabu ni dua e remix taka dua na sere, ni se bera ni veivakadonui, without the prior consent, e? Se bera ni veivakadonui o taukei ni sere. Sa veivakadonui toka ni se rawa ni o qai lai remix. Io, kai na scenario, e levu vei ira na nodra ko lai remix-taki na nodra sere. Dou vita tale ga bale tale, lai popular tale mai na original recordings ya. Io, me vaka ni na kena popular ya, e vinaka tale vei koya ni royalties e lako tu ga vei kena original composer. Koya ko vaka e levu, e catch 22 e. I see. Oh, donu vinaka, matata vinaka sara, e? It's a catch 22. Kevaka sa lai remix ya, sa lai popular na sere, na royalties e lako tu ga vei original composer. Lako tu ga original. Veitalia sara o lai remix-taki vakavica. Na original composer ga ena taura na royalties. Na kena lai pop, o composer ga ena taura na royalties. Koya so sa sega ni dau veilawaitaka kina. Oh, o kila na net. Io. Na net qo sa sivi ena 1 na milioni na viewers, e? Io. O kila tiko ni via rua ga na macawa, a qiri mai vei au o net. Keirau veitalanoa tiko, tukuna o koya ni via rua macawa ga sa via 600,000, 600,000 viewers. Sa dina, kena ibalebale na royalty ya, kevaka ratou a veivosaki ga o ratou, e se lako tu ga vei ratou na cauravou ni Avea. Io. Ratou veivosaki se sega, baleta ga ni composer, original composer o ratou na Avea, ena lako ga vei ratou na royalties. Oh, ai, donu vinaka, donu vinaka. Vinaka vakalevu kai. Totoka, matata sara ga ya, matata. Au via tara tale na ulutaga ni kena bibi na kena buli na sere na vosa vakaviti. Au taleitaka sara ga vakalevu, na noqu raici vei kemudou na turaga o sa cavuta mai ya, e? O vei ratou na nomudou lagasere e liu, o Marika Gata, o Joe Beraki, Amanesi Gonavou, na nomudou nanuma me tekivu me laga tale na sere, me laga na sere vakaviti. Cava mada na nomu vosa ni veivakauqeti vei ira na cauravou, na goneyalewa era taledi ni dau vola sere kei na lagasere ena gauna nikua, ena nodra vakayagataka na vosa vakaviti, vakatalega kina na vosavosa vakaviti. Sa rogorogo vinaka dina ni sa lai biu tiko ena loma ni sere. Kila, e ka bibi ni da kai Viti me da tabaka na noda vosa. Vosa e wili kina noda identity, na cava ni lako na sere, e ka bibi ni ra vakarorogo tiko na gone, vakabibi vei ira na gone, e? Rawarawa na noda sere. E sega ni dua na kena dredre se ca me da compose ga na sere vakaviti, buli ga ena vosa vakaviti. Ke rawa ni ra cakava na kai Aferika, ra hit vuravura taucoko, kai Japani hit vuravura taucoko. Vosavosa language, ra hit, keda tautau ga e rawa. Ra dau tukuna na music is a universal language. E catchy tune ga, vinaka na beat, lako na groove, kena na, dua na groove vinaka. Dina taucoko, totoka sara ga na nomu tukuna mai ya, e? Au sa lai cavuta sara ga mai vakarewa. Music is a universal language. Io, io. Io, ke caka vakaviti se vakajapani. Dua na ka ni bini sere tu qo, caka vaka-Aferika, vakacava. Da sega ni kila tu na qaqa, ni da laga tu ga. Isa. Ka dina sara ga kai, au raica tale ga na, io. Au talanoa ga vakatotolo, e? Donu, donu, talanoa kai. Keitou tu i PNG. Dua neitou tu ya, keitou qiriqiri Sir John Guise Stadium. Keitou lako ni vaqo sa oso tu na, keitou lagasere sara. Oti ga matai ni sere, kai na Sare, dua noqu sere na Sare. Sare. Tekivu, io, tekivu ga vaqo kai, mai na matai ni qaqana sa ra laga tu me yacova na iotioti ni qaqa. Ra sega ni kila vosa vakaviti. Gauna sa lai oti kina vaqo, sa sega ni na vei tou dramu. Kila, me lako tiko ga koya keitou cegu, sa qai lako tu ga na dramu, sa qai tunubi ira me ra laga mai. Oi, 23,000 kai, 23,000. Ra qai tu mai na Sare, mai na kena tekivu ka, au tu cake sa lako na wani. Lai vakasamataka na gauna au compose-taka na ka vaya, e. Io, sa au tukutukuni au via share-taka ga, e, ni da cakava tiko ga na noda vosa vakaviti. Sa totoka dina, io. Vakaciriloloma, e, me vaka ni tukuna ya, e lako na wai ni matamu. Ni o raica, isa, qo na noqu vosa ga, vosa ni sucu, au dabe toka ga mai na koro, vola toka na qaqa ni sere qo. 23,000 era lagata tu na nomu sere mai na itekitekivu ni yacova ni oti. Io, e kai, qai ra sega ni kila na vosa vakaviti. Io, baleta beka ni o Papua New Guinea tu 100 na languages, kila, sega ni dialect. Ko beka ya, o ira e dua na sere e lako mai tuba, vaka ga e dua noqu vakasama, e? Sa totoka dina. Au mada ga kaya mo tukuna na levu na vanua ni Pasifika au sa dau lakova, e, noqu lako vakacakacaka. Dua na ka na noqu dau teqa beka, na kena vosa beka meu kaya, e, au teqa niu gone iTaukei. Ni ra ga niu qai vodo yani vaqo na basi, se vodo na motoka, se vodo vaqo na van. Sa laga tu na nomudou sere na wekaqu, e. Sere nei Laisa, na nomuni sere kai. Laisa, na sere nei George Fiji Veikoso, Daniel Ray Costello. E vaka au lako tu vaqo, vaka mo vakategatega tu, vaka sara ga au tale ga dau laga sere. Na nodra dau tukuna vei au, "Are you from Fiji?" E? "Are you from Fiji?" Sa ra tukuna mai na nodra marautaka na nomuni laga sere. Io, io, io. Isa. Totoka, totoka vakaoti, isa. Sa toso sara tiko na nodaru veitalanoa. Au kila ni se tiko tale na nomuni tuvatuva ena siga nikua, mo ni qarava mai na koro. Ni bera ga ni mai cava na nodaru veitalanoa, tiko tale eso na ka o ni vinakata mo ni wasea vei ira na vakarorogo? I kai, kevaka dua na ka vei wasea, au na kerekere ga da rokova na vakasala mai vei iratou na Ministry of Health. Tamata taucoko koya sa ra mate tu qo, sega ni dua a nanuma me tarai koya na COVID, e? Io, sa yaco, sa levu sa ra mate, levu sa ra ka. Da tataqomaki, kua na veitosoyaki vakalevu. Da noda itavi na qase, tama na tina, na maroroya na noda matavuvale. Ko na ka bibi ni ra maroroi na gone, ka bibi ira na gone. Na vuku ni mate dewa cewiri tiko qo. Sa vinaka, vinaka vakalevu. Keimami vakavinavinaka sara vakalevu vei kemuni kai, ena nomu solia na nomuni gauna nikua. Dina ni mai tatawa vakalailai ni daru monalivaliva, ia sa kena lewa, kena lewa me daru veitalanoa nikua. Vinaka. Ia, io. E tiko tale dua o ni vinakata mo ni vakabula vei ira, se o vakavinavinaka vei ira era vakarorogo tiko mai qo? Io, au kila e levu sara au via, dua ka na levu noqu lala mai veiyasai vuravura, Amerika, Australia, Fiti. Io, vakabula tiko vei kemuni, nuitaka ni na toso tiko na qaravi itavi, ka bibi na liu na matavuvale, ra gone, kena tiko na bula ena matavuvale. Na ka bibi na gauna oqo na food security. Qai ilavo ga rawa ni rawa me rawa ni voli suka na cava tale, io, ka bibi sara ga na noda teitei vagataki na qele. Food security. Kai au i tuba qo au susu male, o rogoca tiko beka na toa. Au susu toa, kai. Toa. Io, io, io. Kila, e rawarawa, sega ni dredre. E sega ni dredre, da veivakauqeti, e rawarawa sara. E rawa. Io, vabeka ga kai, vinaka. E, sa totoka, totoka. Vinaka, vinaka vakalevu. Keimami kece na vakarorogo tiko ena yakavi vinaka nikua. Lelevu ra sema sara tiko mai Amerika, mai Europe, mai Asia, Australia, Niusiladi. Keimami vakavinavinaka sara yani vakalevu vei kemuni kai, ena nomuni yalodina, na nomuni wasea na nomuni taledi kei na nomuni mai talanoa tu mada ga ena siga vinaka nikua. Au na qai tovolea mo na qai sureti iratou na vo ni lagasere, dau ni lagasere, vakarorogo tiko beka mai qo Tau Kanisi Vakaloloma, bula vinaka Egi. Isa, Egi. Egi bula. Io. Isa, vinaka Egi, vinaka Natalie Raikadroka, Simoni Vatalevu, io. Ni contact mai, e? Donu, raica sara mada ya Tau Egi. O Net, me qai contact mai. O, e Net, kevaka o vakarorogo tiko mai Net, qai contact vei kai, Seru, mo drau veitalanoa. E, vinaka, vinaka vakalevu. Levu sara ka keimami vulica ena vuku ni ulutaga ni royalty, na vuku ni veika kece qo. Dua tale na gauna au na qai sureti kemuni tale me daru qai mai veitalanoa. Vinaka vakalevu sara Kai. Ia. Vinaka, moce mada. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Isa, vei kemuni kece sara na vakarorogo tiko mai. Da taleitaka vakalevu na vakarorogo tiko vei Kai Seru Serevi. E sema sara tiko mai na nona koro mai na Korovou, mai Rewa. Eda marautaka ni wasea tiko mai o koya na nona italanoa, na nona susu cake mai, na nona taledi ni vola sere, kei na veika me baleta na FIPRA. Kei na noda saga meda tokoni ira na dau buli sere, vaka tale ga kina vei ira na dau ni lagasere. Au kila ni o sa vakamacalataka tiko ya o Natalie Raikadroka, Egi Vakaloloma, o Eta Gonerogo, eratou sa wasea tiko mai, e? Na bibi ni noda tokoni ira na dau ni lagasere. Baleta dua na ka na taledi ni volai ni sere, na nodra ogaogataka tu na aua, na gauna ra biuta tu mai na nodra matavuvale mera laki lagasere. O keda ga me tiko vei keda na itavi meda sauma na kena isau e dodonu me saumi vei ira. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai ena vuku ni nona matataki keda tiko na yasana o Rewa, na turaga qo o Seru Serevi, na nona mai solia tiko na nona gauna nikua. Vinaka, vinaka vakalevu sara Kai, qai vakacegu toka. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, na oti tale ga na 5 na yakavi nikua, 3, 3 na kaloko. 3 na kaloko ena vosa tiko mai kina o Api Kurusiga, ena 5 na kaloko ena vosa tiko mai kina o Ratu Sakiusa Tuisolia. Da na qai veitalanoa tiko kina na marautaki tiko ga ni yasana o Rewa. Vinaka vakalevu, ni sa gole. Vinaka. Vinaka.